GM Films, good news films, double favor without limits. GM Films, good news films, double favor without limits. Dina, wambwiye yuko impeta ari ikintu c'agaciro gikwiye guhabwa umuntu w'agaciro. Ubwanje nabona wewe ari we muntu w'agaciro unayikwiriye, ariko kuvyanse reka ndayisige hano. Ico ndagusaba ni kimwe, uramfasha uyitware mu mayira abiri uyishireho, ntihazobura umuntu w'agaciro ayibona akayitora. Davi, wabonye nzunguje umutwe uca wibaza ko nasi impeta yawe. Habe namba, ahubwo nase kumfukamira. Dina, I love you. Urakoze kunyemerera ngo dufatanye runo rugendo rw'ubuzima rusigaye, igihe dusigaranye hano mw'isi. Umunezero ngize muri kano kanya ni ikimenyetso cy'umunezero uzoranga ubuzima bwacu. Ndagusezeranira ikintu kimwe, nzokubungabunga, ndagukunde igihe cyose, mu bihe byoroshe no mu bihe bikomeye. Nzokwama nzirikana urukundo rwacu. Leo kumbe nturarya akaba sindakoresha. Mpaka taryoshe cyane. ariko se mukuru ndagomba gushimira kubera uri intwari fone kandi urafise umutima wo kubabarira. Ibintu byose bagutwayemo neza cyane. She
abakobwa benshi bumvise ngo mu diaspora ikintu ca mbere kibaza mu mutwe n'amafaranga ariko jewe ndazi kiruta agaciro amafaranga uwo nawe ni wewe sheri nawe tenda kubimbarira ukuri nabibonye ariko sheri aho urabona ko kajya gakobwa kari kaje kurondera amafaranga kari gutuma ndaguheba n'ibintu byose tumaze gupanga n'imigambi dushitseko ahubwo urazi nuko nanje ntari mfise amafaranga nari kuganka kongera ku buryo akazo kuva inyuma burundu nuko nekaya nabagoye wamengo ni inkoko kandi n'amaguru turi Seri, thank you. Ngore talk. Ngore talk. Basi ka Germany okay. Ewe zabagabo. Aha nawe mu mugwi w'abagabo ngo wocamwe. Shikana muri Australia ibindi nzimenya. Waouh, c'est très joli. Wape.
Piga kelele kwa bibi harusi yake wewe. Harusi tunayo na tunatamba nayo. Sheri, umbona gute? Uraberewe cyane. Uraberewe nta n'iyindi wakwirigura pive. Wow. Harakano wabutse. Tujazora arageze. Ariko rero harakantu kabuze. Nibaza n'ishugwe pour compléter. Wow. Cyari. Harakanteje. Zomeze uko. Ubukwe ntwarinda ya William. Wapi? William siwe. Ahubwo umwana wanje ndashaka kumuronkera uwundi se kandi mwiza. Bihari. Oya sihari. Ariko nubwo ugenda muri saro harugaye. Ndamurindirira hanze. Be hano ko ataba diaspora bahari. Waje kurondera iki? Biani ndamuzi. Davi. Ndazi ko nako babaje bihagije. Ariko ndagusavye umakanya tuyage. Umviriza wa mukobwa. Ntunkwegere. Ahubwo ndagusavye umvire mu rugo ukiri mwiza. Wantahuye. Mukunzi wanje. Ndabizi nawe kubabaje bihagije. Ariko narinje kuguhoza amarira naguteye. Namaze gufata ingingo yo guhebana n'ujya muhungu. Uye nditeguye gusubira mu rukundo rwawe. Nasanze nari nahenzwe n'amaronko. Sinamukunda ujya muhungu. Ndagusavye mbabarire tubandanye umugambi wacu. Kaline, more cyane. Cyukuri, ndababajwe n'umubabaro wawe. Malgré ikibi wankoreye, jewe sinomera nkawe. Ihangane gato.
Karine niyo abadini atari bwabikubwire dufise mariage so samedi. Akira buno butumire ico ndagusavye ni kimwe umfashe ushire wa mu diaspora wawe ntimuze musibe mu rubanza rwacu. Ikindi naco mvira mu rugo bunyene kandi kirenge cawe ntikizosubire gukikama gihonyora hano wantahuye. Burya nubwo unyirukana nanje no gufasha gusa. Erega burya mukobwa de nawe ntumuzi neza. Ugenewe yishe nyina wiwe kandi reka nkubwira ikindi kintu umuhungu wese bakundanye aca afa imbere yuko bagira mariage. Wera niba wihaze mutware nta kibazo ariko ikizoba cose ntuzorera undaba agafa kaburiwe n'impongo. Urakoze. Amahoro Ngabire yanje. Ura amahoro? Ni byiza cyane. Hama sheri, uwo mukobwa Karine umube kure. Burya urutomati ruboza n'izindi. Sinico gusa. Burya utambana na mukeba ntakubita urugohe. Ego, uwo mukobwa Karine si umuntu mwiza. Nizere ko ntahuye. Okay sawa, we turasubira. Sawa, take care. I love you. Okay, bye. Sheri, sorry ko yasanze ngiye ndasubiye muri Australia. Ariko Sheri, nagwa ndagushimira. Twagiranye ibihe byiza friend. Nguragiye. Hama ya eta civile. Kwa kunjana muri Australia. William, kubera kuri umuhemu gutyo. Mubu habaye higanwa kati ya jewe nawe. Y'umuhemu wa mbere waza ko ari nde yotahukana umudari. Devi
ntiwamuhemukiye ntiyari kiremwa muntu nk'abandi jewe ntiwamvanze na Devi ukampemukira Kalira jewe ndazi yuko wowe udakunda icyo wirabira gusa uraba karuta kandi amafaranga washatse ko sinayaguhaye William mbabarira wumviriza icyo shaka kukubwira twibagira ibintu byose byabaye ahubwo tunamera imwe kuko ndafise inda ubu ndibungenza umwana wawe none ushaka kumbwira ko ugiye muri Australia usige ngaha jenyene sigene ndahangayika n'inda mu nda jenyene please rondera kwanza ingene ukura kino kibazo mu nzira none hari umunsi n'umwe jewe nigeze ndakubwira ati ndashaka ko umvyarira nimba wowe wari ufise muri gahunda yawe byo kuvyara congratulations ariko jewe sinshaka kumufata mbona gutoza umugambi n'amafaranga ugende uyikureyo ugira uce usubira mu buzima wahoramwo tora William kati hauga umwana wa mama uritonda aturi harabandi mwana wa mama uritonda kuko ivyisi ntibigiranye n'ivyo nshuti yanje genda buke buke